Умматехь питан, зулам даьржина цхьа тоба бахьана долуш. Цара буквальный смысл Къуръан аят чуьра, пайхамар хьадисера, Ӏелам наха цу хьокъехь хӀун аьлла техьа, баккхийчу Ӏелам наха жоп охьа муха диллина техьа, суннат охӀлун мазхӀабаш, мазхӀаб дайш, царна тӀаьхьа баьзна хилла болуш болу салафус-салихь, праведные предшественники, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хастийна йолчу 300 шар заман чохь гучубевлла хилла болуш болчу Ӏелам наха, цара хӀун аьлла техьа? Церан жоп хьа а ца оьцуш, хьадис дӀа ма дешнехь шен кхетамца, аят дӀа ма дешнехь шен кхетамца, цуьнан маьӀнаш а деш, бусулба нахана такфир кхайкхош, хьо кафир ву, хьо муртад ву, хьо мунафикъ ву, хьо мушрик ву бохуш, умматехь даьржина зулам, питан ду иза. Вай махкахь Делан къинхетамца, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа бахьана долуш, вай дин урхалло, вай Ӏелам наха къахьегар бахьана долуш, вай махкара официально и зулам, питан дӀадаьлла. Делахь, вайн юкъахь телефон ю, и дӀа ца яьлла. Оцу чохь диканиг ду, оцу чохь вониг ду. Чу чохь зулам ду, чу чохь питан ду, чу чохь йоккха харцо ю, чу чохь пайден дерг ду. Чу чохь зене дерг ду. И телефон карахь йолчуьнгахьа зе, питан, пайден дерг, зулам, ша дерг цуьнан карахь долуш ду-кх. Делахь хаа деза-кх цунна, ша бакъо мичара хьаэца еза, хьаьнгара хьаэца еза. ХӀунда аьлча хьан дин ду иза, хьан ийман ду иза. Хьайн дин, хьан ийман уггар деза дерг ду иза, хьан эхарт декъалден дерг ду иза, ахь нийса хьаэцча. И хьаьнгара хьаоьцу хьажа веза. Бух тӀера хьаэца деза. Бух тӀера, бакъо йолчу меттера хьа ца эцахьа, хьан ийман нийса хир дац, хьан ислам нийса хир дац. Хьан дуьне дакъаза дер ду, хьан эхарт хьалха вахьа тӀаккха дакъаза дер ду. Цундела вай махкахьа и бакъо хаза несан чӀогӀа дӀакхайкхош, дӀакхайкхийна яржош лаьтташ ю. Тоьлла Ӏилман хьуьжарш ю. ХӀокху дуьнен чохь уггар тоьлла хьафизий ишколаш ю. КхидӀа дуккха беркате белхаш бу.